Kosa in shoz, li rakont bonpé zistoir, mé li koz pa. In liv. In liv. In liv. Kosa in shoz, li komann, mé li koz pa. Le doi. Le kosa in shoz, li sé in pé le reflé de lintélijans kréol. Shé nou, na krik, krak, na tim, tim, bwa sèk. Lé jan i réponn bwa sèk. C'est vraiment un univers, un univers créole. Et, ben, il fait résonance avec une culture, un vécu. La manièr nou néna de regardé le monn, de regard tout zafèr avèk in ti degré la malis. In bon degré la poézi osi. Sété pasé partikilièrman dan la véyé mortuèr. Lontan, nout bann paran, é nout bann paran ankor, é nout bann paran avan, té fé sa bonpé, kosa in shoz, é mi pans sété in bon zéléman pou débarabot in ti pé nout koko de tèt. Kosa in shoz, c'est que, au niveau de La Réunion, c'est l'expression d'une certaine poétique populaire, une poétique créole. Kan moin té pti, sé kosa in shoz. Kosa in shoz, kèl shoz. É mi pé pa dir koman la apri sa, sété déza la. Kosa in shoz. In ti grin mayi, i ranpli in sal. In sal konm in shanm, in biro. In ti grin mayi, i ranpli in sal. Oui. Non, c'est pas une plante. Oui, stop là-dedans. Wow. Alors, c'est la lumière, écoutez. Un grain de maïs, c'est comme c'est la lumière. Une ampoule, par exemple, d'accord ? Ou une bougie. Un grain de maïs, ça remplit la salle. Toute la lumière vient dans la salle. Non. Alors oui. C'est du feu, mais quelle qualité de feu ? Réfléchis, le feu. Comment on peut faire du feu ? Comment on fait le feu ? Des allumettes. Ah, c'est des allumettes dans une petite boîte. Tous les 2 ans, depuis 2014, l'Office la langue créole réunionnais organise un salon du livre et des créolités au Port. En avril 2018, s'est tenue la troisième édition de ce qui est devenu au fil des ans un rendez-vous attendu par les créolophones de l'océan Indien et d'ailleurs, et par les amoureux du livre. Écoutons Axel Gauvin, président de l'Office la langue créole réunionnais, nous présenter la thématique de ce Kabar Lir 2018. Pou nou, le Kabar Lir lé vréman inportan parske i fo, bon, mèt an avan, bon, mèt anlèr le liv a La Rényon, la lèktir é sirtou la lèktir de tèks an kréol ou avèk in dimansion, avèk in santiman, santiman kréol. Kan mi di santiman kréol, la, biensir, la poin in sèl lang kréol. Biensir, la poin rienk in kréolité, mé n'anpèsh ke tout lé kréolité lé paran, tout lé kréol lé paran, lé paran ant zot, é pou nou, nou la invit demoun i vien dan plin péi kréol, é défoi mèm pa kréol. Nou la invit, par égzanp, le Komor, é nou la invit la Poitou, Charant, Vandé. Le tèm ke nou la shoizi, la amenn anou invit banna. Le tèm shoizi, sé l'unique é an mèm tan l'universel. É la, dan se tèm-la, nou la pèrsoi anou ke le méyèr égzanp pou nou pran, méyèr domèn pou nou travay dési, té la devinèt. Bon, devinay, konm té di lontan an kréol rényoné, jeu de mots, konm té di avan. Bon, épi, konm i di dan lézot kréol, sirondane, bon, may zanbèk, titim, masak, et cetera. Bon, selon le kréol k'i koz. Néna in klé, é mon ti klé, i fé kriké. Kraké. Madam i koné. Ah, ah. É poukoi nou réponn kraké ? Ma trouv le sekré, ma trouv le sekré, ma trouv le sekré. Parske kan zot i réponn kraké, néna in ti briz i pas dovan zot boush, i fé tak, i tak la boush. Apré sa, i dévir par dèrièr, i ariv zis dèrièr zorèy, i souf, le bann zorèy i rouv konm bann léléfan, É lé zistoir i rant dedan. Nou éséy ? Rir pa, madam, lé vré. Sa va, talèr kan ou rant, in ? Ok, nou éséy. Zot lé paré ? Atansion. Kriké. Ah ouais, sé gayar, si shakinn i fé sa, lé tro valab. Nou éséy. Zot i éséy, zot i pas la min dèrièr. Atann, kan i ariv, é rouv zot zorèy. Nou éséy, atann, atann. Atansion. Inn, dé, troi. Kriké. Zot lé paré ? Alé. Ah, ouais. Apré, an mèm tan, lavé demann bann marmay de travay dési sa, marmay lékol. Alor, zot la fé désin, zot la fé in piès téat, zot la fé, mé défoi mèm, néna in liv prèsk konplé dési bann devinay. É la, moin, mi kroi ke pou bann marmay, sété in gran réisit. Paré, pa paré ? Ousa lo zourit i lé ? Lo zourit, ousa i lé ? Ah, lé dan koi ? Dan la mèr ? Lé dan sa. Alor, koman nou di an kréol ? Pié. Dan in pié. Pié. Pié d'boi. É zot i koné bien la shanson ? Alor, nou shant ansanm. Sé koi ? Un, deux, trois, zourit dan in pié d'boi. Quatre, cinq, six, la tant i sot konm six. Sept, huit, neuf, la tèt bèl konm dé zèf. 10, 11, 12, li mérit in manto. 13, 14, 15, la pa bo fé lo sinz. 16, 17, 18 an, ou lé in zourit. 19, 20, in zour la mon sha. 19, 20, in zour la mon sha. Super. Allons faire le tour, allons voir par ici. Allons voir ça, regarde ça. Ah, attention. Kolié gro momon, diaman sèt koulèr. L'arc-en-ciel. C'est qui ça ? Mais ça, Léna, ça. Ah là, Léna, t'es là-bas. Ékout, momon, in sirandane. Sé pou mi gingn travay, mi doi tir mon shapo. Sé koi ? Stylo. Sété bèf. Bèf la arivé. Èk son dékon dési son tèt. Yaou, bèf, yaou. Doum, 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 néna de mièl dan mon kalbas. Doum, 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 néna de mièl dan mon kalbas. Bèf an kadadak, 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 la mont koté basin, la nétoiy basin, la tir dolo sal, la mèt dolo. É apré sa, li la fé son gardien. Mon pié d'boi néna 100 fèy, shak fèy i di son parol. Un livre. Proshèn shoz, proshèn shoz. Li karès èk son shové. Pinso. Proshèn shoz, proshèn shoz. La min la semé, lo zié va rékolté. Écriture, lecture. Proshèn shoz, proshèn shoz. Pou moin travay, i fo tir mon shapo. Stylo, stylo, stylo. Encore une devinette. Essayez de deviner. Ce livre-là, c'est un livre. C'est pas un livre qui raconte une histoire. C'est quoi ce livre ? C'est un livre de cuisine, très bien. D'accord ? Et c'est un livre de cuisine que les enfants peuvent faire. Il s'appelle Ma cuisine marmaille. Et après, dans la mer, qu'est-ce qui s'est passé d'après vous ? Il a mangé les requins. Ça peut être une solution. Mais c'est pas ce qui s'est passé. En fait, la mer, qu'est-ce qu'elle a fait ? La mer, elle est maligne aussi, hein. Elle a roulé l'homme et puis elle l'a renvoyé de l'autre côté du piton des neiges. Et qui y avait de l'autre côté du piton des neiges ? Il y avait les oiseaux. Nou lavé prévu 800 marmay sur le site Kabarlia au Port, place des Cheminots, le théâtre sous les arbres, et au bout du compte, nout klas la vni an plis, é la nou la dépas plis de 1000 marmay La Rényon la vni ékout le bann devinay, travay dési lékritir bann devinay, épi osi ékout la mizik, le rakontaz zistoir de moun an kréol rényoné, mé osi an kréol, an Rodrig, Moris, Séshèl, la Guyane, bon, la Gwadloup. Nou apèrsoi anou ke mèm o Komor, bin, néna devinèt avèk la mèm, koman dir sa, mèm fason de fonksioné k'an kréol rényoné. Avèk le mèm, sé in gran mo, mé mèm filozofi dedan, mèm konsépsion la vi, konsépsion le mond. J'étais sur une montagne, j'ai vu un grand-père avec une barbe. C'est quoi ? Ça se mange, maïs. Voilà, le maïs. Voilà. Mes dents mangent des dents. Mes dents mangent des dents. Maïs aussi. Néna, par égzanp, an Poitou-Charentes parèy, ou na devinay, ou kroi ke lé 100 % rienk rényoné, i rotrouv dan zot lang azot, par égzanp, kat pat dési kat pat, kat pat i sava, kat pat i rès. Dan zot lang rézional de Frans, néna égzaktoman le mèm zafèr. É la, zot la konpri tout de suit, sé le shat sur une chaise, le shat i sava, bon, le kat pat la shèz i rès. Cinq ailes, des ailes, cinq os et qui ne peut pas voler. Qu'est-ce que c'est ? Hein ? C'est un fruit, c'est un fruit aussi. Anis. Alors, chez vous, on dit qu'il y a une devinette qui dit la même chose, c'est deux beaux souliers brillants dans une boîte jaune. Les nèfles. Alors, c'est que chez moi, les nèfles, elles ont cinq noyaux et non pas deux, et qu'elles ont des ailes, hein, autour du fruit. Il y a cinq petites feuilles qu'on appelle des ailes. Et donc, mes nèfles ne sont pas comme vos nèfles. Voilà. Tout se bann devinay la, sa i ini anou. Non, na pa rienk nou ki fé sa. É mèm si nou, La Rényon, nou la invant dot devinay, hein, nou la invant dot jeu de mots konmsa. Ou pé pa dir k'in afèr konm kan kazèrn lé vèr, solda lé blan, kan kazèrn lé jone, solda lé noir, bin sa i pé pa sort an Frans pou ariv pou nou. Bann apré papay laba. Les devinettes existent aussi en fonction de ce qui existe autour de nous. Bon, on peut dire que ça servait de télévision avant, ou de radio, puisque autrefois il n'y avait pas de radio, il n'y avait pas de télévision, donc les petits étaient autour des grands. Et il y a des personnes qui racontaient des choses. É la promièr télévizion lé rantré a Rodrig, sété an 1983. Alor la, lé kont a in plas ékstraordinèr dan la sosiété. Mé o fur é a mezir, kan la téknolozi i rant, téléfone é télévizion, alor la, lé kont a disparu. On n'a pas de conteur. Il y a conteur, mais il n'y a pas de place pour raconter les histoires. Alor, sak kontèr i rant shé li. Ma grand-mère m'a appris, m'emmenait bien sûr dans les champs, aux champs avec les vaches, les chèvres, ce qu'on avait dans les années 40. Et j'ai appris la nature, les arbres, les plantes, leur utilité, tout ça avec elle. Chez nous, quand on dit masak, masak, eh bien, le public répond kam, qui veut dire, ben, je suis prêt. Donc souvent, c'est lors des veillées mortuaires, ça permet, lorsqu'on a commencé à dire un conte, de remobiliser l'attention de l'auditoire qui parfois part dans tous les sens. Sé Ronan. San pèk. Bèf dormi la kour marsé. Ziromon. Ah, voilà, sé ziromon. Mon santiman onoré ki zordi moun kapab ariv isi, Le Port, La Réunion, pou vin partisip dan in manifestasion konmtèl. Axel Gauvin a remarqué parmi mes livres qu'il y avait un livre de devinettes et il se dit, tiens, je dois l'inviter puisque les devinettes font partie des sujets que nous allons aborder pour le Kabarlir de 2018. Je ne suis pas créole, mais il y a une relation au niveau de la culture entre les devinettes des Comores et les devinettes des autres pays où on parle le créole. Kriké. Devine, devinay, out né dan la tay. Zordi i di pi la tay. Non, non, i di pi brinzèl. Non, non. Lé tro sal, sa, la tay. Nou sa anvoy dé, troi devinay. An kréol, nou di devinay, nou di devinèt, nou di jeu de mots, nou di kosa in shoz. É nou bann zinvité, néna dot manièr di. I di masak, i di tim-tim, san pèk, sirandane, konm Maurice, konm La Réunion mintnan. Nou komans, moin mi komans par in ti devinèt pou nout gran dalon Axel Gauvin. Axel Gauvin, fo pa nou oubli. Ouais. Ali, li tienbo avèk son ékip, Lofis la Lang, é na lontan li lé si la rout. Kosa in shoz ? Kartié Troi Lèt. Sin-Dni, néna sink, sis, non, inn, dé, mi fé èksprè, moin, la, pou pa banna i trouv. Kartié Troi Lèt. Sin-Leu. Je vais remercier les invités. C'est très important de le faire. Les personnes qui ont participé, ke la rant dann ron avèk nou pou mèt an plas le Kabarlir. Donk, le bann animatèr, le bann rakontèr zistoir, la ni pou animé dopi jeudi, vendredi. Je vous dis merci. Applaudissez, hein. Je remercie aussi les écoles. Beaucoup d'écoles ont répondu présent cette année encore, les collèges aussi, avec Jocelyn qui a travaillé avec les collèges notamment. Je remercie les écrivains qui sont venus présenter leurs livres, les écrivains, comme nous dit, pays, mais aussi le bann écrivain pays dehors que nous, on aura l'occasion de présenter dans un instant. Le bann éditèr osi, mi remèrsi azot parske la ni vann le bann liv. Nou remèrsi tout nout bann dalon la rant dann ron, notaman la DACOI, la Région Réunion, le département de La Réunion, les mairies du Port et de Saint-Denis avec la médiathèque, merci Michel, le théâtre Sous les Arbres, merci Didier, l'association L'Alambic, l'association L'Office La Langue et l'association Tikouti. Ben, an fèt, nou remèrsi zot tout, azot osi, zot lé la aswar, hein, pou le bann zinvité. Mi èmré sité osi le bann zinvité ke la sort dan zot péi la ni sèt ané. Alors, pour représenter les Deux-Sèvres, Poitou-Charentes, Maryvonne Barillot, on applaudit. Pour les Comores, Mahmoud M. Saidi. La Guadeloupe avec Luc Hubert Séjor. La Guyane, Pierre Stephenson Apollinaire. Bah, Patrice Retard pour La Réunion. Na Jocelyn aussi, Jocelyn Lakia qui va représenter La Réunion aussi ce soir. Arnaud Carpouran pour Maurice. Luc Claire et Brenda pour Rodrigues. Et Andrex Rosalie pour les Seychelles. Et ce soir, li dira pa de devinèt, mé li té la pou reprézant, hein, pou koz anou le Japon kréol. Sé in Rényoné, Michael Ferry.